Senhor, quer por boa? Não, é sim. Eu não tenho. Acho que não vai ter. Não, a minha não vai ter. Gosta, né? Riot actually set us up for an account with all the heroes and skins unlocked, so I might as well go pump up to show all the awesome Riot skins that are available. That's what we can ask you to do. Go to the same page. Four of us. Build up. Я в три. Я в три.
Och länk i början på Jonas. Se till så får den någon förbi. They won a game of Nico.